ja proovid seni on läinud ? Meil on väga hästi läinud, me oleme ilusti graafikus püsinud. Esimene päev oli meil kõige intensiivsem, kus me pidime võimalikult palju oma tantse läbi võtma. Meile tundus mingil hetkel, me saatume veidi ajahätta, aga tegelikult kõik laabus väga hästi ja tänaseks oleme saanud ära teha kõik üleminekud, nii et oleme ilusti ajagraafikus. Lapsed on olnud supertubid, arvestades seda, et kuigi nad on kolmas neljas klass, nad on ikkagi esimest korda tantsupeol ja see on nende jaoks suur kogemus. Nad ei ole ju kunagi sellist kogemust varem saanud, nad ei teadnud, mis neid siin ees ootavad, nii et ootab, nii et kõigi jaoks on see olnud selline suur uus elamus. Ruuviväljakuga meil ka väga vedas, sest me olime sisesaalis või sisehallis Aale Kokk Areenal, mis tähendas seda, et me olime ilmastiku olude ees kaitstud, et me kartsime, et kui meil tuleb vihma, siis me vähemalt ei jää vihma kätte ja kui on lõõskav päike, siis me ei saa päikese pistata, nii et igalt meil oli sobis sisehall väga hästi. Nii et me nüüd teist päeva olemegi siin Kalevis ja hommikul olime ka Kalevi prooviväljakul, nii et esimest korda nii-öelda päikese käes. Kuidas lapsed selle kuuma ilmaga vastu peavad, et kas silm veel särab? Ja silm särab väga hästi ja tuleb lihtsalt jälgida seda, et oleks müts peas, et oleks veepudel lähedal, teha pause vastavalt vajadusele, kui me näeme, et kas laps hakkab väsima juba, et on aeg on juba, no meil on kogu aeg iga prooviga, meil lüpriski kiire on ja aga tuleb kindlasti jälgida seda, et kõigil oleks hea ja kellegi ei hakkaks halb, aga samas me teeme suure tänu meie meditsiinitöötajatele, kui midagi vähegi on meil väljaku peal juhtunud, siis on olnud väga kiired reageerijad ja siis on saanud lapse kiiresti abi, kui on kas mõni jalg välja väänatud või on kuumusest tingitud selline minestus olukord, et on kiiresti lahenenud, aga peab ütlema, et meil ei ole neid üldse palju olnud, et see sisehall on meid tegelikult säästnud päris palju selle kuumuse eest. Mis teie jaoks täna see tantsupeo üldse eriliseks teeb? No kindlasti see meie temaatika sillad, mis on nii tähtis. See, kuidas me oleme üksteisega ühenduses, kuidas need sillakaared ulatuvad nagu nii paljudesse erinevatesse kohtadesse, mida me üldse nagu igapäeva elus võibolla ei märka. Et see märksõna sild on siin üli tähtsal kohal. Kuidas tantsupeo proovid seni on läinud? No väga lõbus on olnud ja väga tore, aga natuke on olnud nagu väsinda. Kuidas laulupeo supp maitseb? Mu lemmik supp on seljanka, arvan. Aga muidu on kõik head. Aga miks see sulle üldse tantsida meeldib? Mulle on lapsest peale meeldib tantsida, sest see on lõbus ja uusi kogemusi saab. Seda tunda, mis see tunne on päriselt trendi teha, et kui palju inimesi selle taga tegelikult on, et see kõike hästi välja tuleks. Mida sina laulu ja tantsupeolt kõige rohkem ootad? Ma ootan seda, et kõik inimesed oleksid nagu väga rõõmsad ja koostevalmid ja selle jaoks peame meie kui ka teised gruppiliikmed tegema sellist asjakohast tööd, mitte nagu lihtsalt mitte vajalikul ajal midagi muud tegema. Kui pikad teil need proovipäevad üldse on? See on nagu, meil on see, et kell 8.30 peame üles särkama, siin me lähme sööme hommikusöögi, no 7.30 jah, peame üles särkama, sööme hommikusöögi ära ja no siis me hakkame juba minema sinna tantsuplatsile ja siis õhtul kell 9.08 umbes jõuame koolimaja tagasi. Päris pikad päevad. Jah. Ja kuidas sinu jaoks on möödunud proovid? Need on olnud väga lõbusad ja see on nagu lihtsalt nii äge kogemus olla siin ja nagu lihtsalt tantsida.